Dunque aqueles grupes de recerca, aqueles graf su força important per nostra disciplina, primier perché permetto en faig als collegos de mai d'un'acadèmia de se tornatrapa alentor d'una taula per susca la didactica e verai che aquí un telencastres vertadierament sus aquò, hi ha pas lo telefon que tindo, de causa com aquò, sen vertadierament concentrats sus la suscadissa. Donc aquò trapi qu'es pla interessant e poi també nos meno de causes sus la recerca en faig qu'anam poder menar din nostres classes e és una necessitat, ara que avem de mai en mai d'escolant din los cursus bilingües, de fa muntar nostres col·legos en competència en faig. Donc aquí direi també que és l'escasens de se rescontrar entre acadèmia e qu'est-ce qui con de força important a nivell humain, que sem toujours a treballar cadun dins una acadèmia e aquí de mettre en commun de causes és pla important e és qui con que deurem fa mai a l'avenidur perquè cadun treballa de son costat sus las mateixes causes en faig e del cop de mettre en commun de se tornar a trobar per treballar és qui con de força important per una disciplina com la nostra.